Shalom semua, serta selamat pagi kita semua. Jadi bukan pagi itu, sebenarnya kita dengar firman Tuhan, aku mimpin kita dalam lagu puji dan sembah kita lagu itu. Sebenarnya aku minta Tuhan kerja kita sendiri buka. Kerana kita nyerah ke awak tu, nyerah ke hidup kita yang mencari Tuhan, serta kita datang ngagai ruang kudus ya hatiku. Haleluya, haleluya Tuhan. Segala puji, segala syukur Tuhan kami panjatkan kepadamu, Bapa kami yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, yang telah mencipta segala-galanya untuk kemuliaan Bapa. Dan kami bersyukur pada pagi ini Tuhan, kerana Engkau telah memimpin kami dan memelihara kehidupan kami sehingga kami dapat bersua kembali di dalam ibadah kami pada pagi hari Minggu ini. Semuanya ini adalah kerana kasih anugerah-Mu kami dapat berkumpul dan bersekutu dengan jemaat-jemaat, saudara-saudara kami yang kami kasihi di dalam nama Tuhan Yesus. Kami menyerahkan Bapa di syurga saat ini, masa ini ke dalam tangan Engkau. Engkau pimpinlah kami Tuhan di dalam semua aktiviti kami pada pagi ini, agar Tuhan yang berkarya, agar Tuhan yang memimpin kami Tuhan. Itu juga kami menyerahkan jemaat-jemaat dan saudara-saudara kami yang ada mengikuti siaran online ini kepada tangan Engkau, agar Engkau juga Bapa bersama mereka, memberikan mereka Tuhan fokus, memberikan mereka Tuhan hati yang terbuka untuk melayani, untuk menghadap kemuliaan-Mu pada pagi ini Tuhan. Terima kasih. Dan saudara-saudara kami yang sakit, yang tidak begitu sehat pada pagi ini Tuhan, Engkau menyembuhkan, memulihkan tubuh mereka yang sakit, agar mereka dapat Tuhan meneruskan kehidupan mereka di dalam mereka bekerja, di dalam mereka membuat kerjaan mereka di rumah ataupun di mana-mana. Mereka tetap dipimpin oleh Tuhan. Kami sekali lagi Bapa menyerahkan ibadah kami pada pagi ini, dari awalnya kepada akhirnya nanti kepada tangan Engkau, agar Engkau yang bertahta menyertai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, lagu yang akan kita naikkan ialah kita percaya dan memuji syukur kepada Tuhan, karena Tuhan Yesus kita adalah Tuhan yang layak dipuji. Amin. Amin. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, Engkaulah yang layak dipuji. Haleluya. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, Engkaulah yang layak dipuji. Haleluya. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan, Engkaulah yang layak dipuji.
pengrindu Tuhan yang mengampun pagi, amin. Amen. Pengrindu Tuhan mengampun pagi, mari beri ayah aku dilemi, ayahku datang, mari sebana sabah hatiku, aku terbaik mengabur tak beri diberi nuan ke aku, aku mujizat jembawan selama-lamanya. Aku laku mujizat, aku berlaku mujizat, segala pengasihan oh semegaku, ada semangat gaya pai di surga. Raja permayu penguji, untuk penghidup Tuhan Tuhan, beri pengering di dalam hidupku. Penghidup Tuhan menggabung pagi, amin. Penghidup Tuhan menggabung pagi, beri pengering ayah aku dilemi, ayahku datang, mari sebana sabah hatiku, aku terbang ke burung Lapan diberi nuan ke aku, aku mujizat jembawan selama-lamanya. Aku berlaku mujizat, kau pengasih wangku semegaku, tanda semangat gaya pai di surga. Raja penayu pemuji, Tuhan penghidupku Tuhan Tuhan, beri pengering di dalam hidup. Lagu mujizat, aku berlaku mujizat, segala pengasihan oh semegaku, datang semangat gaya pai di surga. Raja penayu pemuji, untuk penghidupku Tuhan Tuhan, beri pengering di dalam hidupku, beri pengering di dalam hidupku, beri pengering di dalam hidupku. Lagu kita yang ketiganya, kita rindu akan sabda Tuhan, kita juga rindu akan firman Tuhan, amin. Lepas ini nanti kita akan dengarkan firman Tuhan. Ku rindu sabda
firman Tuhan Yesus yang heran dan berkuasa. Berfirmanlah Tuhan oleh kuasa Roh-Mu, kepadamu kami berserah. Ku rindu sabda-Mu, ku rindu firman-Mu, firman Tuhan Yesus yang heran dan berkuasa. Berfirmanlah Tuhan oleh kuasa Roh-Mu, kepadamu kami berserah. Berfirmanlah, berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Oh Kudus, urapi hamba-Mu. Berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Ku rindu menikmati sabda-Mu. Ku rindu sabda-Mu. Ku rindu sabda-Mu. Ku rindu firman-Mu. Firman Tuhan Yesus yang heran dan berkuasa. Berfirmanlah Tuhan oleh kuasa Roh-Mu, kepadamu kami berserah. Berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Roh Kudus, urapi hamba-Mu. Berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Ku rindu menikmati sabda-Mu. Berfirmanlah, berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Roh Kudus, urapi hamba-Mu. Berfirmanlah, berfirmanlah Tuhan. Ku rindu menikmati sabda-Mu. Ku rindu menikmati sabda-Mu. Ku rindu menikmati sabda-Mu. Tuhan Bapa kami di surga, begitulah Tuhan lagu pujian penyembahan yang kami panjatkan hanya untuk kemuliaan, hanya untuk kebesaran nama-Mu pada pagi ini dan selama-lamanya Bapa. Engkau bertahta, Engkau Bapa di tempat ini. Sekali lagi kami mohon hadirat-Mu Bapa ada bersama kami. Hadirat-Mu Bapa ada memelihara setiap saudara-saudara kami yang hauskan firman-Mu, yang ingin mendekati-Mu, yang ingin bertumbuh di dalam iman mereka Tuhan, yang telah Engkau simpan di dalam hati mereka. Tuhan, tolonglah kami. Tuhan, Engkau berkata, Engkau ambil alih tempat ini, Engkau ambil alih Tuhan suasana di rumah, di mana jemaat-jemaat saudara-saudara kami Tuhan akan menunggu Tuhan. Firman-Mu Tuhan akan Engkau beri kepada mereka, saji kepada mereka pada pagi ini. Terima kasih Bapa akan masa dan tempat ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom dan selamat pagi kepada
saudara-saudara yang saya kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih akan penyertaan dan masa yang saudara-saudara beri pada pagi ini hanya untuk bersekutu dengan Tuhan. Ya, jadi dengan kesempatan ini saya mengalun-alunkan juga saudara-saudara kita yang mungkin yang datang ataupun dari gereja-gereja yang lain, kelompok-kelompok yang lain yang mungkin bersama kita pada pagi ini. Selamat datang ke ibadah online dikeluarkan oleh BEM Bandar Seri Aman. Baik, sebelum kita meneruskan dengan perkongsian saya pada pagi ini, mari kita sekali lagi serahkan waktu ini ke dalam kehendak Tuhan. Bapa kami di surga, Engkaulah Tuhan, Engkaulah Bapa kami yang sungguh-sungguh luar biasa mengasihi kami, walaupun kami Tuhan orang yang banyak kelemahan, orang yang banyak kekurangan dalam kehidupan kami. Ampunkan kami karena telah berdosa dan telah melakukan pelanggaran sewaktu kami berjalan, sewaktu kami bersekutu dengan Engkau. Kami Tuhan telah melakukan banyak perkara yang mungkin tidak menyenangkan hati Bapa. Ampunkan kami pada pagi ini Tuhan. Kami ingin datang sekali lagi di dalam hadirat-Mu karena kami yakin dan percaya hanya Engkau Bapa di surga yang dapat memulihkan kehidupan kami, agar kehidupan kami berkenan di mata-Mu. Bapa, Engkau ambil alih waktu dan masa ini supaya Engkau berfirman, supaya Engkau bersabda pada pagi ini melalui hamba-Mu ini yang tidak mempunyai apa-apa kebolehan, apa-apa kebijaksanaan kalau Engkau Tuhan tidak menyertai hamba-Mu ini. Jadi saya serahkan sekali lagi ibadah pada hari ini ke dalam tangan Kau. Biarlah Tuhan yang menyertai setiap aktiviti kami pada pagi ini. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami telah berdoa dan ucap syukur. Amin. Baik, pada pagi ini saya akan berfungsi sedikit sebanyak firman Tuhan dengan harapan dapat memberi manfaat, dapat memberi pedoman terangsang kepada kita semua yang selalu hauskan firman Tuhan, karena firman Tuhan mempunyai kuasa yang luar biasa untuk bekerja di dalam kehidupan seseorang. Tidak mengira apapun situasi kita, firman Tuhan tetap berkuasa, tetap menjadi perkara utama yang dapat kita harapkan, dapat kita sandarkan kehidupan kita dalam firman Tuhan dan janji-janji yang telah diberi kepada kita. Itu saudara-saudaraku sangat bermanfaat ke dalam kehidupan kita jika kita percaya. Ya, hanya percaya, hanya mempraktikkan saja firman Tuhan, itu yang Tuhan mau lihat. Jadi saya minta maaf sekali lagi pada pagi ini sebab saya akan menggunakan sedikit sebanyak bahasa ibadah. Dan saya dengan tujuan agar saudara-saudara kita yang mungkin kurang memahami dalam bahasa Malaysia atau bahasa Melayunya boleh dapat manfaat kalau mendengar sedikit sebanyak dalam bahasa ibadah. Jadi begitu sebelum aku berfungsi tema aku begitu, aku bisa main sedikit cerita. Banyak kita rindu dengan cerita.
ada cerita dibaca, dengar kita di radio atau di siapa-siapa di musik cerita kita selalu ya namanya menarik perhatian ya dalam cerita. Jadi cerita itu namanya diambil aku hari sitik buku dibaca aku ya aku ngasih cerita itu bisa kaitan atau bisa namanya putih relevan di dalam perkongsian aku ke begitu. Jadi itu cerita ya, cerita itu yang disingkat. Berfungsi sedikit cerita kesaksian siku pastor di bernama Pastor Don Don ya, Don Gossett. Cerita itu jadi basidik negeri ke States apa menua USA ya, United States di benua Amerika ya kan. Siti hari pelayanan Pastor Don itu ianya mengerai ke orang yang sakit. Bisa sekali ia terbeban ke siku itu di membuat penyakit asma di balat. Pastor Don sudah beberapa kali bersampi ke itu di bernama Puan Ellison tak bedau gak gerai. Hari Siti, ya hari Siti, Puan Ellison itu bertemu baru ngau Pastor Don. Puan Ellison amat kecewa lalu yang ada ke Pastor Don ngau sabar. Pastor Don, lapa aku tu nak ulian gerai. Mana orang di temu aku udah gerai di sapi tenuan. Sidak tu megak sama penyakit kau aku. Nanti amat Tuhan nadai pilih kasih nama kebuah yang nak gerai kaku, yang nak gerai kaku. Ya. Nggak usah pak. Lalu sambut Pastor Don. Aku megang nak nemu kebuah lapangan nak ulian gerai kaku. Tak awak tenuan madah kaku terus terang kisah penghidupan. Okay. Itu ya musuh cerita hidupnya. Kalanya Puan Ellison maksud ke isi Atia ngagai Pastor Don. Aku dah sakit asma tu beberapa tahun tu dah nak kuliah di gerai kan. Kelimpah rinduan Pastor ya. Mau orang bukai udah bersampi kaku dan nak megah aku gerai. Mayang penyakit tu datai aku nyau nak uliah nseput. Lalu selalu nyangka diri nyau kak mati. Pengawal aku bak upis nyau nak uliah di kerjaku. Aku megah udah bersampi berpuasa dan aku mengkang nak uliah di gerai. Jadi Pastor Don sino benar Kamal serta beliau Puan Ellison lalu kuya Puan Ellison aku amat kan ulung Tuhan lalu aku percaya Tuhan Tuhan Yesus dekat gerai Tuhan. Tam ya tinggal mana-mana terkait sahabat Pastor Don. Tam bisik sidik perkara dipatut dikerja Tuhan. Perkara tu sama serius gau penyakit Tuhan dia tu. Lalu Puan Ellison lalu alian hati. Lalu kok Pastor Don, nanti aku nyebut perkara tu ke pengasih Tuhan serta terus terang uliah nak nuan nerima ya. Lalu terus disawat Puan Ellison. Ya Pastor, aku nak nanti utai benar. Lalu aku megak kah kenuan nyebut utai benar dengan aku. Tolong aku nak uliah nuan. Nanti Tuhan sudah madah kenuan bisi utai tidak betul dalam hidup aku pada mingkaku. Nak aku dekat ringan. Puan Ellison. Pastor Don lalu nyawa Puan Ellison berubah serta engkau pengasihan. Ya, dalam pribadi nuan siti perkara di lebih besar dari penyakit asma nuan. Ianya sikap negatif nuan agi tebal amat. Lalu nuan usi kisah pengikut nuan tik sakit, nuan dengan jago nak ulir. Pun ada baru
nak boleh beberapa kali. Nuan nyebut diri nak boleh digerai, nak boleh disebut, nak boleh kerja pengawal. Nadai dalam Buku Kudus Tuhan ada kita itu nak boleh kerja pengawal. Nyalai, ubah dulu sikap nuan di negatif tu, nanti nuan ke Tuhan bekerja dalam hidup nuan. Ubah jago nak boleh ngagai Tuhan boleh. Kayaknya Pastor Don. Sebagai Pastor Don ti jago, Puan Ellison sigi nyamak lama. Pastor Don ngasai katu ajak cara dikenal, muka pintu hati ngambil ke Tuhan boleh nyimuh ke pengasih serta kuasa ke dalam penghidup Puan Ellison. Lalu Puan Ellison dalam sabak, nama saya patut dikerjaku. Bahkan ni aku ngubah sikap negatif aku. Pastor Don muka Buku Kudus bab Filipi bagi 4 ayat 13. Lalu di saya ngangat ngagai Puan Ellison. Ngau nyawa ti lembut dan bersemangat serta penuh yakin Puan Ellison. Macam aku bisik pengerim kena nangkup semua macam ukai pulih kuasa diberi Kristus ngagai aku. Jadi aku nantinya baru Filipi bagi 4:13. Aku bisik pengerim kena nangkup semua macam ukai pulih kuasa diberi Kristus ngagai aku. Ya. Artinya dalam Yakub BM segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Jadi kok Pastor Don nyak meh rahsia hari nuan nyebut nak ulih aku gerai berengkah hari dia tu nuan makai kepengarap nuan bab jago Tuhan. Lawan Tuhan diberi pengeril. Aku boleh ngerja semua kai. Aku boleh ngerai 100% dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Diberi aku pengerim serta pengerai. Puan Ellison dah digerai tekalanya. Beberapa bulan udahnya sedua itu isi ketemu. Isi ketemu dua ya. Pastor Don perhati ke pribadi serta pendiam Puan Ellison nyau penuh pengaga serta terang timancar rimuaya. Puan Ellison lalu berkongsi dengan Pastor Don cara Tuhan bekerja, lalu ngerai dia dari penyakit asma. Jadi ini sedikit cerita dikongsi oleh Pastor Don. Mulai mau singgung jemaatnya bersikap negatif dan gak digerai oleh Tuhan. Okay? Jadi di dalam kita menjalani kehidupan sehari-hari ada banyak hal yang harus kita alami. Contohnya mengadakan perundingan, perbincangan bagi mencapai satu persetujuan supaya kerjasama dua hala boleh diteruskan bagi mencapai matlamat yang memberi manfaat kepada dua pihak yang berunding. Manfaat ini tidak mungkin dapat dinikmati kalau persetujuan tidak dicapai, yaitu di antara dua pihak yang berunding. Ya. Demikian juga hubungan kita dengan Tuhan. Jika inginkan manfaat dari Tuhan, maka kita perlu bersetuju dengannya. Saya ulangi sekali lagi. Jika inginkan manfaat dari Tuhan, maka kita perlu bersetuju dengannya. Ya, kata kunci di sana ialah bersetuju. Itu menjadi tema perkongsian saya. Persetujuan ini dinyatakan dalam ketaatan kita melakukan firman Tuhan. Saya ulangi ini juga, persetujuan ini dinyatakan
dalam ketaatan kita melakukan firman Tuhan. Ya. Jadi itu membawa kita seperti yang saya sebutkan tadi, tema saya bersetuju dengan Tuhan. Ya. Jadi sekali lagi saya minta maaf, rujukan firman Tuhan yang saya petik adalah menggunakan bahasa Iban, yaitu firman Tuhan, maksud saya ya. Saudara boleh rujuk Alkitab saudara yang berbahasa mengikut kesesuaian saudara sendiri. Saya akan bagi catatan nanti. Banyak orang mempunyai keinginan, kemauan berjalan bersama Tuhan. Tetapi bolehkah kita berjalan atau bersekutu dengan Tuhan sekiranya kita tidak bersetuju dengan Dia? Okay? Apa maksud bersetuju dengan Dia? Ataupun mengadakan persetujuan dengan Tuhan? Bersetuju dengan Tuhan. Sini dalam tema ini, sebelum saya lanjutkan, saya akan membawa lebih kurang 4 perkara, 3 atau 4 perkara mengapa kita harus bersetuju dengan Tuhan. Okay. Yang pertamanya, bersetuju dengan Tuhan bermaksud mengatakan perkara yang sama yang Tuhan katakan dalam firman-Nya. Saya ulang ini. Bersetuju dengan Tuhan bermaksud mengatakan perkara yang sama yang Tuhan katakan dalam firman-Nya. Di mana firman-Nya? Di dalam Alkitab. Okay. Apakah perkara-perkara itu yang harus kita bersetuju dengan Tuhan? Contohnya, yang utama ialah keselamatan kita. Dan saya petikkan firman-firman Tuhan mengatakan Kolose bagi 1 ayat 13-14. Kolose bagi 1 ayat 13-14. Dan juga Kisah Kerja Rasul bagi 4 ayat 12. Mari kita lihat Kisah Kerja Rasul bagi 4 ayat 12. Di dalam versi bahasa Iban. Pengelepas semina ditemu dalam urang siku aja. Laban nadai nama bukai di baru langit diberi ngagai manusia diuliatnya lamat ke kita. Itu Yakob Tuhan tu kayak Yakob manusia. Diarin kubah Kisah Kerja Rasul bagi 4 ayat 12. Ya, itu tentang keselamatan yang diberi oleh Tuhan, ya, tanpa harga apa-apa. Dan harganya sudah dibayar oleh Dia sendiri. Dan kita hanya perlu bersetuju, ya, menerima, ya, percaya keselamatan ini. Dan perkara kedua yang harus kita bersetuju dengan Tuhan ialah penyembuhan. Saya percaya dewasa ini ataupun sekarang ini ramai orang mencari kesembuhan. Bukan saja dari penyakit yang melanda sekarang, yaitu COVID-19, bahkan penyakit-penyakit kronik yang lain-lain. Tak perlu saya namakan. Jadi penyembuhan adalah satu perkara. Ini ada disentuh tadi dalam cerita saya awal tadi kan, penyembuhan Puan Elsa. Ya. Jadi ini dapat saya petik
Kisah Kerja Rasul sekali lagi, bagi 4 ayat 10. Kisah Kerja Rasul bagi 4 ayat 10, yaitu tentang penyembuhan. Awak ke semua kita nemu, lalu awak ke semua orang Israel nemu, orang ke diberi bahwa kita dia tu udah digeraikan oleh kuasa nama Tuhan Yesus Kristus. Orang Nazaret tidak diredam kita, lalu udah diangkat ke Allah Ta'ala hidup baru hari mati. Nah, itu tadi kisah siku orang kita digeraikan. Nama tadi James Dwyer John, ya, orang tu lumpuh, tidak saya silap tu, ya, dia digeraikan dari mata orang tua. Oke, hari ini yang digeraikan bukan hari James Dwyer John, dan hari Tuhan Yesus tidak angkat hidup baru, nanti dan ngayang ke kuasa yang di dalam James Dwyer John, nya dua orang tu digeraikan. Jadi biar kita boleh rujukan tentang penyembuhan itu bahwa James bagi 5 ayat 14 sampai 15. Boleh kita ya. Perkara yang ketiga yang harus kita bersetuju dengan Tuhan ialah jawaban kepada doa kita. Ramai di antara kita yang tidak sabar menunggu jawaban Tuhan, kan? Termasuk saya sendiri, ya. Tetapi janganlah kita putus asa. Mengapa? Karena Tuhan ada masanya sendiri. Kita ada masa yang untuk kita sendiri saja, yang itu memuaskan hati kita. Sebab itu kita banyak komplain, sumut, mood kurang, lalu nitir ke ketemu kita ya. Kalau Tuhan tidak menjawab doa kita, itu satu daripada yang kita harus bersetuju dengan Tuhan ialah perkara yang ketiga tadi, jawaban kepada doa kita. Ini boleh kita lihat di dalam 2 Tawarik bagi 7 ayat ke-14. Ini boleh saya baca di sini dalam versi Iban, ya. 2 Tawarik bagi 7 ayat 14. Entik demikian aku ngemaruh ke diri bersampi ngagai aku, ya, bersampi ngagai aku, lalu melengkap ke jalan sidak dicai nya baru aku dekat ninga sidak hari sergam, lalu ngampun dosa sidak serta ngerai ke menua sidak. Itu Tuhan ku menjapuh kau kita nanti demikian aku kau ya. Kita tu udahnya di demikian Tuhan, udah ditebus oleh darah Tuhan Yesus, ya. Nama itu patut digagak kita, ya. Ya, kita ke firman Tuhan nanti. Oke. Mengawak kita ke maruah ke diri, ya, kemaruah ke diri. Lalu bersampi ngagai aku, dia Tuhan langsung kita bersampi, ya. Teman perkara sampi itu perkara insight dalam hidup kita jarang, ya. Aku lalu melengkap bersampi ngagai aku, lalu melengkap ke jalan sidak dijai. Bisik syarat kita lebuh kita bersampi, ya. Sebelum kita bersampi pun bisik syarat, ianya ngelengkap ke jalan sidak dijai. Nama dijai. Mayu benar arti jahit itu besar. Bukan jahit, bukan orang ke mencuri aja jahit, bukan orang ke bunuh orang itu jahit. Namanya istilah jahit itu. Siti dari istilah jahit itu untuk kita kurang Kristen, ianya ndak Arab. Oke, siti dari istilah jahit itu termasuk ndak, tahukah was-was, tahukah alam-alam dalam kita, nyakut di bedak kata Tuhan jahit. Bapak kita ndak dalam Yakub putih unbelief. Kita bedak semua orang yang digerai ke Tuhan Yesus di dalam Injil, ya, semua Arab.
Tuhan si pengarang bak Tuhan Yesus diulih ngerai. Sida yang ada was-was, sida yang ada nira 2-3. Dan nanti mohon ulih Tuhan. Kerai kamu. Sida yang si pengarang bak Tuhan Yesus. Oke? Jadi nyakut berarti nyakut jahit tadi ya. Kes tidak bunuh orang, mencuri, mut-mut, ya, mayu alasan tentang jahit juga nak arah. Tahukah bolehkah tidak? Bolehkah tidak Tuhan menyembuhkan saya? Bolehkah tidak Tuhan menolong saya di dalam hal ini? Memulihkan kehidupan saya, memulihkan keluarga saya di dalam hal ini. Bolehkah tidak? Ya. So kita tadi macam Puan Alison tadi dalam cerita saya yang awal tadi yang mengatakan nak boleh, nak tak boleh gerai, ya. So itu adalah sikap tidak percaya. Ya. Baik, kita tinggalkan poin saya yang pertama, kita pergi ke poin saya yang kedua. Mengapa kita harus mengadakan ataupun bersetuju dengan Tuhan? Kita harus bersetuju dengan Tuhan tentang apa yang Tuhan katakan mengenai kita. Mengenai siapa? Mengenai kita. Ya. Nama kita itu sudah disebut Tuhan. Ngagai kita, ya, unggup kita. Satu, kita adalah anak-anaknya yang telah dilahirkan semula oleh rohnya. Kita adalah warga surga. Wow. Ini sangat dalam makna, ini sangat besar makna ini. Oke, ada artinya di sini. Ya, kadang-kadang kita baca begitu saja ayat-ayat ini, tapi tidak menyelaminya. Betapa besar artinya di dalam firman. Anak-anaknya, kita adalah anak-anak. We are the children of God. Bayangkan. Dan sebab itu kita di dalam doa kita menggunakan perkataan Bapa. God our Father in heaven, Bapa kami di surga. Nah, itu sudah menunjukkan kita adalah anak-anak Tuhan. Haleluya. Amen. Jadi bukan itu saja. Anak-anak Tuhan kenapa? Telah dilahirkan semula oleh apa? Roh. Bukan oleh kuasa-kuasa lain. Tapi roh Tuhan yang menyebabkan kita dapat dilahirkan semula. Kita adalah warga surga. Citizens of heaven. Kita saya di Jago Tuhan tu ya. Boleh dirujuk ini ya di dalam Filipi bagi 3 ayat 20 serta juga 1 John ya, 1 Yohanes bagi 3 ayat 1. Okey. Kita lihat dulu di di Filipi bagi 3 ayat 20 ya. Filipi bagi 3 ayat 20. Nama Tuhan ya, nama kita itu anaknya. Dan kita itu beranak surga, lalu kita nganti juru selamat kita datang dari surga, ianya Tuhan Yesus Kristus. Ya, siapa dia kita? Tuhan Yesus sudah datang. Yang dia datang, yang kita menerima yang di dalam hidup kita. Kan kita itu musuh Tuhan, sudah kita yang lalai. Kan kita itu jauh dari Tuhan. Kita jalan kita jalan dunia. Kita nyata, kita ada litian pendekat Tuhan, ataupun kita jauh dari perintah Allah Taala. Tapi kita jatuh, ya. Beranak surga lalu kita nanti juru selamat. Juru selamat sudah datang, nadai penghidup rumah aku, lepas kita yang dari Maria jadi ke juru selamat. Di mana dia berada sekarang? Tuhan Yesus berada di dalam kita. Kan kita ini baik. Kita itu rumah sekian Allah Ta'ala. Oke? Nanti Allah Ta'ala sebenarnya ada tay kepada temu mata kai.
Allah Ta'ala sudah diam di dalam hati kita. Nanti kita buka pintu hati kita. Ya. Jadi situ yang dirujukan ya 1 Yohanes bagi 3 ayat 1. Bedak kita pemesai pengerindu apa yang ke kita. Datai ke kita nyau dikumai anak Allah Ta'ala. Laban kita endang amat anaknya. Oke. Ya firman Tuhan tu namanya tadi bertimbal. Oke, bertimbal nak setuju bertimbal nyukung dengan diri. Tadi bab Filipi Rasul Paulus kepada tak kita itu peranak serga. Ya. Lalu bab 1 Yohanes pun kurang lebih bunyinya. Bedak kita pemesai pengerindu. Sebenarnya 1 Yohanes tu bisik main Yakub pengerindu, pemesai dia. Bukan pengerindu kenyaknya, pemesai pengerindu Tuhan itu. Nak boleh di namanya tadi, nak boleh disukat, nak boleh di nak peragam hati pikir dia ketekernya. Pemesai pengerindu Allah Ta'ala. Yang buah kita itu diberi dia namanya tadi penduduk jadi anaknya. Okay? So, poin yang pertama di dalam poin yang kedua tadi anak-anaknya yang telah dilahirkan. Okay? Jadi yang kedua di sini ialah ciptaan baru. Okay? Ciptaan baru. Ini yang harus kita juga faham ya. Dan boleh kita rujuk di 2 Korin bagi 5 ayat 17. 2 Korin bagi 5 ayat 17. Okey, nama apa ya dia? Nya alai nanti kurangnya dalam Kristus ya jadi manusia baru. Ya kelama nada yake. Dia kebaru udah datang. Okey? Nya buah haleluya. Amen. Puji Tuhan kita itu manusia baru. Nada yake kita kerja namanya kita ke penghidup kita ke lama. Nama pengawal kita ke lama juga nitiahkan ingin tubuh, nitiahkan adat punya, nitiahkan mensiarnya mengikuti kita itu, ya. Anak nitiahkan punya, anak nitiahkan pengingin tubuh. Sebab kita itu ciptaan baru, ya. Boleh rendah kita ingat rujukkan yang tadi. Tahu dicatat kita 1 Petrus bagi 1 ayat 3. 1 Petrus bagi 1 ayat 3. Bab Kolosi ya, Kolosi bagi 3 ayat 10. Okey. Tahu di bedah kita nama arti ciptaan baru. Semua ayat-ayat itu menjadi dalam Kristus belak nyukung pengandiri, belak meri penemu titik sepakan, uju titik fokusnya ciptaan baru. Okey. Yang ketiga tu di dalam poin 2 tu lebih hari pemenang. Lebih hari pemenang. Lebih dari pemenangnya Jakob. Ya. Jadi itu boleh dapat kita baca Roma bagi 8 ayat ke-37. Nama kedua, laban Allah Ta'ala setanah ngau kita. Okey. Laban Allah Ta'ala setanah. Nama kedua kita lebih hari pemenang. Pemenang tu semina uliah lebuh Allah Ta'ala setanah. Apabila Tuhan menyertai kehidupan kita, maka kita disebut lebih dari pemenang. Kenapa buat? Oleh kuasa Tuhan, bukan oleh kuasa kita. Ya, tahu daripada kita tu bukan di dalam penghidup Tuhan Yesus pun. Ya, lebuh ya berjalan ke ministry ya selama 3 tahun setengah kurang lebih ya. Kita hendak menghidup Tuhan Yesus bagaimana? Adakah dia seorang yang kalah? Jauh daripada itu kan. Dia seorang yang pemenang. Pemenang atas segala hal. Okey. Tidak perlu saya uraikan di sini ya. Itu satu contoh yang terbaiklah ya. Kita adalah sama seperti itu. Saudara-saudara, kita adalah lebih daripada pemenang. Tetapi oleh kerana kita manusia ini masih mempunyai darah daging,
perasaan kadang-kadang melebihi daripada iman kita. Kita takut, kita was-was kadang-kadang ya. Nah, ini berlaku juga kepada saya. Okay? Tetapi percayalah pada firman Tuhan. Ya, mulai daripada hari ini. Kalau kita was-was sebelum ini. Okay? Dan yang keempat dalam poin kedua ini tadi, bangsa terpilih, imam besar, bangsa yang kudus. Wow. Ini sangat hebat, ya. Kadang-kadang bila saya baca ayat ini dahulu dan sekarang juga, bangsa terpilih, imam besar, bangsa yang kudus, ya. Kita waspada. Dapatkah saya menjadi bangsa yang terpilih, imam besar, bangsa yang kudus, dengan kebolehan saya, dengan apa yang ada pada saya, secara duniawi, secara kemanusiaan, secara daging, ya, flesh and blood, ya. Kita terasa kadang-kadang tidak layak. Tapi ini adalah firman Tuhan. Tuhan sendiri bercakap bahwa kita ini bangsa yang sudah dipilih olehnya, imam besar, bangsa yang kudus. Nah, tidak ada yang lebih daripada firman Tuhan, kan? Kita tidak boleh mengubahnya, kita tidak boleh tidak setuju dengannya, karena Tuhan sudah mengatakan bahwa kita harus setuju bahwa ini adalah keadaan, ini adalah kedudukan kita, dan kita mesti tidak setuju dengan iblis. Iblis ini datang, ya. Di dalam firman Tuhan kata datang untuk membunuh, merusak, ya, semua orang yang percaya, dan mencuri. Apa yang dia curi daripada kita? Iblis curi firman Tuhan, iman kita. Kita mesti pertahankan firman Tuhan di dalam kehidupan kita, karena ada pencuri yang ingin mengambilnya, ada pencuri yang ingin membinasakannya, ada pencuri yang ingin membunuhnya, ya. Bukan membunuh kita, tetapi membunuh kepercayaan kita. Oke? Jadi siapa sebenarnya iblis? Ya. Ini yang saya ada imbas sedikit tadi. Di dalam Yohanes bagi 10 ayat 10 mengatakan, pencuri datang laban ia seminat dekat mencuri, bunuh, engkau ngerusak. Aku datang ngambil kesidak boleh penghidup berlipat-lipat. Ya. Okay? Itu firman Tuhan mengatakan, ya. Jadi apabila Tuhan Yesus datang, dia bukan membawa apa-apa melainkan kehidupan yang berlimpah-limpah, ya. Ini untuk siapa? Adakah untuk malaikat? Kehidupan ini untuk siapa? Hanya untuk kita, saudara dan saya, yang telah memberikan hidup kita, menyerahkan hidup kita kepadanya. Maka tanggung jawab kita sekarang adalah bersetuju dengan Tuhan, ya. Jadi poin yang ketiga yang saya nak kongsikan pada pagi ini, kita mesti setuju dengan apa yang Tuhan katakan kita miliki. Ya, saya ulangi. Kita mesti setuju dengan apa yang Tuhan katakan kita miliki. Kita diberi Tuhan nanti kita. Bayangkan Tuhan beri. Ya, nanti kita beri anak kita hutan. Oke. Nah, aku beri anak, aku beri namanya tadi roti itu. Aku beri Oliver roti. Lalu aku minta bayar ya, roti itu harga 20 sen, beri aku duit man. Oke. Jadi itu bukan memberi secara kasih. Tuhan memberi kita tanpa bayar. Ya, arti memberi. Nama kebuah yang beri kita, awak kita mampu daya, supaya kita memiliki pemberian itu daripada Tuhan. Nah, di mana kita dapatnya?
Yang pertama yang Tuhan beri kepada kita ini adalah kasih Tuhan, kasih karunia-Nya ya, yang begitu besar. Ialah nama Tuhan Yesus Kristus. Wah, ini yang terbaik. Ini yang terhebat bagi saya. Nama Tuhan Yesus Kristus. Karena daripada nama Tuhan Yesus banyak implikasinya, saudara-saudara. Implikasi yang luar biasa, implikasi yang ajaib karena nama Tuhan Yesus. Oke. Ini dapat kita lihat di dalam rujukan kita Kolose bagi 2 ayat 6 sampai 15. Juga Filipi bagi 2 ayat 9 hingga 11 dan Kisah Para Rasul bagi 3 ayat 16. Oke. Jadi kita lihat satu daripadanya yaitu Filipi bagi 2 ayat 9 hingga 11. Saya baca dalam versi bahasa Iban. Ketegalnya Allah Ta'ala ngangkat kaya ngagai luar ti pemandu tinggi serta beri ia nama tiksai agi hari nama bukan nyalai kena mesai ke nama Tuhan Yesus semua utai disega di tanah ngau di barunya dekat bersugang magang lalu semua dekat mengaku Yesus Kristusnya Tuhan ngagai mulia Allah Ta'ala tiapai. Okay? Semua utai sudah diserahkan Allah Ta'ala bagi anaknya Tuhan Yesus di baru nama Tuhan Yesus. Okay? Nyak Filipi bagi 2 ayat 9 dan 11. Nyak jadi kita diberi Tuhan nama Tuhan Yesus boleh dikenal kita boleh namanya tadi dimpu kita di dalam hidup kita dipegang kita namanya tadi kena kita namanya tadi tinggi ke namanya dalam hidup kita kena kita selesai ke namanya kita kena nama Tuhan Yesus lalu nama Tuhan diberi kita pengerai serta kuasa kita harap. Okay. Lalu bisa juga kuasa di dalamnya tadi diberi Tuhan atas nama Tuhan Yesus Kristus. Okay. Lalu kedua kita beri Allah kita yang sifatnya, ya, yaitu sifat Tuhan Yesus. Kita dapat lihat ini di dalam Efesus bagi 3 ayat 19 dan juga 1 Korin 13 dan juga Yohanes 4 16 hingga 21. Kalau kita lihat 1 Korin 13 ya, itu adalah satu perenggan, satu bab. Ya, bab yang luar biasa yang mengisahkan sifat-sifat Tuhan. Okay? Seluruh 1 Korin bagi 13 berbicara tentang satu-satu sifat Allah yang agung, yaitu kasih. Ya. Orang putih bilang ini adalah love chapter, ya, the love of God, chapter 13. Okay? Jadi ini adalah luar biasa. Okay? Dan juga kita boleh rujuk di dalam 1 Yohanes 4 16 hingga 21 sebagai orang percaya kita seharusnya memiliki kasih Allah yang tidak mengenal batasan. Okay? Nah, itu keistimewaan, itu luar biasa kasih Allah yang tidak terbatas, tidak mengenal batasan. Ya, sangat berbeza dengan kasih kita kan. Kasih kita ini terbatas, kasih manusia ini sangat terhad, ya, karena kita memiliki sifat-sifat kemanusiaan, ya, tidak sama. Maka kita harus sangat-sangat berbangga karena kita boleh memiliki sifatnya Allah. Ya. Yang ketiga yang kita miliki ialah kuasa dan rohnya. Kuasa dan rohnya. Okay. Alangkah dahsyat, luar biasa bila Tuhan memberikan kita kuasa dan rohnya. Tadi saya sudah memberitahu roh Tuhan ada di mana? Roh Tuhan ada di dalam kita. Ya, kita yang percaya. Kita dijadikannya baik Allah. Kita itu melihat rumah sembiang Allah Ta'ala. Ini yang kita jaga Tuhan. Sering hari dalam kita putih Arabnya.
Tuhan kayak dia buat gereja, kayak dia buat namanya buat nur di namanya disembah orang, disembah manusia. Oh dia Tuhan dia, tidak penyakit dia. Bagi kita orang Kristen, tubuh kita lah menjadi kediaman Tuhan, menjadi kediaman Roh Allah, menjadi baik Roh Allah. Jadi kita adalah Roh Allah, baik Roh Allah. Maka kita diberi kuasa di dalam Rohnya. Okay? Ini dapat kita lihat di dalam 2 Timotius, ya 2 Timotius bagi 1 ayat 7. Begitu bunyinya 2 Timotius 1:7. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, ya, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban, ya. Boleh juga disebut kewarasan, ya. Sound mind dalam Al-Quran, ya. Minda yang cerdas, minda yang sehat, ya. Saya ulangi ini, ayat ini sangat-sangat baik, ya. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan. Ingat itu, ya. Bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, power, ya, kuasa, kasih, roh yang membangkitkan kasih dan keterbitan, ya, ataupun sound mind dalam Al-Quran, okay? Ini adalah yang telah Tuhan berikan kepada kita. Apabila roh Tuhan ada bersama kita, maka perkara-perkara ini akan wujud di dalam karakter kita, sifat kita, yaitu kita diberinya kekuatan, kasihnya dan keterbitannya, ya, ataupun pikiran yang waras dan sehat, ya. Itu adalah yang diberikan Tuhan kepada kita. Ada 3, ya, pemberian Tuhan kepada kita, ya. Dan poin saya yang keempat pada pagi ini, saudara-saudara yang saya kasihi, Tuhan Yesus memberikan kita contoh yang jelas untuk tidak bersetuju dengan iblis, ya. Sewaktu dia diuji di padang gurun, Yesus menjawab iblis, ada tertulis, ya. Ini dapat kita lihat di dalam Matius bagi 4 ayat 1 hingga 11, di mana Tuhan Yesus selama 40 hari, ya, tidak makan, tidak minum, dan masa itulah dia diuji oleh iblis, ya, tentang beberapa hal. Boleh saudara-saudara baca dalam Matius bagi 4 ayat 1 hingga 11, ya. Dan dalam setiap ujian itu, ya, bagaimana Tuhan Yesus menjawab ataupun menyaut, ya. Biasanya Tuhan Yesus menyebut firman Tuhan kepada iblis, okay? Biasanya dia guna ada tertulis, ya, dalam bahasa Inggrisnya it is written, ya. Dia gunakan scripture, dia gunakan firman Tuhan untuk menjawab iblis, ya. Inilah contoh yang harus kita ikut, ya, sebagai orang percaya, ya. Jangan percaya saja, mesti disebut, okay? Kita belajarlah saudara-saudara untuk mengungkapkan, untuk mengingat kembali, ya, firman-firman Tuhan yang ada kaitannya dengan kehidupan kita pada situasi yang kita alami, ya. Ada tertulis, ya, ada tertulis di dalam Alkitab begini firman Tuhan, okay? Ini yang dilakukan oleh Tuhan Yesus kita, ya. Setiap hari kita mesti berjalan dan bersekutu dengan Tuhan, dengan bersetuju dengannya akan setiap firman-Nya. Ini boleh kita lihat di dalam Ibrani 13 ayat 5b hingga 6, okay? Bersetuju dengannya dalam setiap firman-Nya, okay?
Apa yang Puan Alison tadi, kita balik ke cerita yang awal tadi, sebut. Apa yang Puan Alison sebut, itulah yang diterima olehnya. Okay? Kalau Puan Alison tadi menyebut nak boleh, lalu nak mampu digeraikan, maka itu yang diterimanya. Namun kita nama kuah yang nak boleh digerai, walaupun Pastor Don bersabi dia beberapa kali. Tang ya sebenarnya lagi pasal nama kebuah untuk Pastor, lalu nak boleh digeraikan. Orang bukan boleh digeraikan. Hanya kebuahnya, ya. Apabila dia menyebut dia tidak dapat disembuhkan, maka dia tidak dapat disembuhkan. Ya. Tetapi apabila Puan Alison menyebut aku boleh disembuhkan sepenuhnya dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kerana Yesus adalah kekuatanku, penyembuhku, dengan bilur-bilurnya dan aku disembuhkan, maka terjadilah penyembuhan pada Puan Alison. Banyak pun Puan Alison tu nak digerai serta-merta tekalanya dan lama, mengikut masa yang diberikan Tuhan kepadanya. Akhirnya Puan Alison tidak lagi datang kepada Pastor Don. Ya, apabila mereka berjumpa, mereka terkejut. Ya, apa yang menyebabkan mereka terkejut? Kuasa Tuhan yang telah menyembuhkan penyakit asma Puan Alison. Ya, sungguh luar biasa. Perlu kita beri perhatian bahwa bukan sahaja Puan Alison disembuhkan dari penyakitnya, malah pekerjaan Tuhan telah membolehkan Puan Alison memiliki kesembuhan, dan pada masa itu juga Tuhan mengangkatkan imannya ke tahap yang lebih tinggi. Haleluya. Okay? Dia ada dua perkara utama yang berlaku: kesembuhan dan pemulihan pengarap iman ya. Dua ini saling berkaitan kan. Bila kita disembuhkan, maka iman kita diangkat kepada satu tahap yang lebih tinggi. Kerana apa? Kerana kuasa Tuhan. Bukan kuasa pastor, bukan kuasa orang yang menyembuhkan kita, tetapi campur tangan Tuhan. Roh Tuhan yang ada di dalam kita itu yang membuat pekerjaan. Okay? Yang perlu, yang Tuhan ingin lihat di dalam setiap orang percaya ialah bersetuju. Itu saja, ya. Bersetuju dengan apa? Bukan bersetuju dengan apa yang disebut oleh pastor, oleh bapak kita, oleh pemimpin gereja, tapi dengan firman. Kan kadang setiap kali pastor kita ataupun siapa saja yang menyampaikan firman Tuhan, maka dia mewakili firman Tuhan dan menyebutkan di dalam perkongsian. Itu yang harus kita setujui. Ya. Oke, jadi sampai di situ perkongsian saya, dan ingin saya membuat kesimpulan di sini. Oke, kita lihat apa perkara-perkara tadi yang telah saya sebutkan, di mana kita harus bersetuju. Bagaimana? Apakah sebab kita harus bersetuju? Ya, di situ kedua kita mesti setuju dengan jatuh Tuhan kan? Ya, ini sebab yang pertama tadi, ya, bersetuju dengan Tuhan, ya, bermaksud perkara yang sama Tuhan katakan, mengatakan perkara yang sama yang Tuhan katakan dalam firman-Nya. Ya, kita namanya tadi nyebut utai sama hari firman Tuhan. Gak mulut kita. Ya, mulut aja hari hati kita. Kita percaya untuk firman Tuhan nyebut dan satu, aku boleh digeraikan. Tuhan nyebut dan satu, aku boleh dipulihkan. Oke, aku percaya. Ya, yaitu tentang perkara apa? Keselamatan, penyembuhan, jawaban kepada doa kita, dan lain-lain firman Tuhan yang ditulis oleh Alkitab. Yang kedua, poin dari kedua, kita harus bersetuju dengan Tuhan tentang apa yang Tuhan katakan mengenai kita. Namun tadi disebut Tuhan namanya tentang
kita itu darah dia. Ya, nama kita disebut dia. Satu, kita adalah anak-anaknya. Oke, anak-anaknya. Kita adalah ciptaan baru. Kita adalah lebih daripada pemenang. Kita adalah bangsa terpilih, imam besar, bangsa yang kudus. Itu yang disebut oleh Tuhan mengenai kita ini. Kita bukan sebarang orang sebenarnya di mata Tuhan. Kita adalah manusia yang dipilih olehnya, yang telah diberinya hak-hak, ya, mengikut kehendaknya. Jadi poin yang ketiga saya simpulkan di sini, kita mesti setuju dengan apa yang Tuhan katakan kita miliki. Nama tidak diberi Tuhan dari kita, tidak dempu kita, ya. Kadang-kadang kita menjadi kita nak rasa kita dempu itu. Yang satu, nama Tuhan Yesus Kristus, ya. Kedua, sifat dia, sifat Tuhan Yesus Kristus. Ketiga, kuasa dan rohnya, itu yang diberi, itu yang kita miliki sekarang. Percayalah. Dan rujukan-rujukan tadi saya harap ada yang dapat catatkan, ya. Lihat saja dalam Alkitab, itu adalah firman Tuhan, ya, yang mengatakan ini tadi. Dan keempat, Tuhan Yesus memberikan kita contoh yang jelas untuk tidak bersetuju dengan iblis sewaktu dia diuji di padang gurun. Bagaimana dia menjawab iblis? Ada tertulis, ya, ataupun dalam bahasa kurang kutip, it is written. Dia nyawat iblis tadi kena Yakub Tuhan. Yakub yang bukan yang tangga ditulis dalam Alkitab. Itu yang tanya. Ikut contoh yang telah diberikan oleh Tuhan Yesus, yang mencatatkan, yang menyerukan firman Tuhan. Lepoh ya dipuji Tuhan. Kadang-kadang tu iblis tu kadang amai kena. Betul ke itu? Arab Narmuan amanahnya, ya. Alter ketua. Semua suara-suara ini jangan percaya. Tapi kalau kita jangan percaya, nak percaya apa? Firman Tuhan. Ya, jadi, amin. Oke. Jadi mari kita berdoa. Allah Ta'ala baik kami di surga. Kami bersyukur Tuhan. Kami beri terima kasih yang baik. Segala kasih karunia Tuhan. Tidak ada sebuah benar. Ada setiap ikut manusia diharapkan mati ada yang mati percaya dan baik. Begitu kami bersyukur Tuhan, kami telah diajarkan, kami sudah diperingatkan Tuhan tentang kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kami. Yang kadang-kadang Bapa kami melupakannya, ataupun kami tidak menganggap perkara-perkara ini Tuhan sangat penting dan sangat berat di dalam kehidupan kami. Tolong kami Bapa, maafkan kami, ampunkanlah kami Tuhan. Dan pagi ini Bapa kami bersyukur karena kasih karunia Bapa telah memberikan kami segala-segalanya yang kami miliki sekarang adalah hak kami, hak yang telah diberikan kepada kami karena kami telah menjadi anak-anak Allah yang telah dilahirkan semula, bukan oleh apa-apa kuasa tetapi oleh Roh-Mu yang bekerja. Tuhan, tolong kami, bantulah kami Tuhan di dalam kami menjalani kehidupan kami sebagai orang Kristen, supaya kami tidak mengandalkan apa yang dikatakan oleh dunia, apa yang dikatakan oleh sumber-sumber lain, melainkan dari firman-Mu saja Tuhan. Berikan kami hati itu hati yang berfokus kepada perkataan-perkataan firman-firman daripada Engkau. Terima kasih Bapa akan penyertaan Engkau pada pagi ini di
dalam ibadah kami dari awal sehingga akhirnya Tuhan. Engkau berkati saudara-saudara kami Tuhan, agar kehidupan mereka Tuhan tetap Engkau pelihara, mau di dalam iman mereka sehari-hari, agar mereka tetap mencari Engkau, agar mereka tidak hanya berpuas hati dengan membaca firman-Mu, tapi menikmatinya Tuhan, dan mengaplikasikan firman-Mu di dalam kehidupan mereka, jelas dapat dilihat oleh orang-orang di dunia ini yang belum percaya, sehingga kami menjadi terang dan garam pada Engkau Tuhan. Itulah yang Engkau inginkan yang terjadi di dalam kehidupan kami. Dan Bapa, pada hari ini juga Tuhan, kami mengingatkan dan menyerahkan saudara-saudara kami yang tidak sehat, yang sakit. Pada saat ini kami menyerahkan mereka kepada tangan Engkau. Engkau datang dan menjamah tubuh mereka. Saat ini kami menyerahkan Pastor Pawi sekeluarga, dan juga kami menyerahkan Pastor Ruth dan keluarga, dan juga ramai lagi saudara-saudara kami yang tidak dapat kami sebutkan nama mereka di sini, tapi Engkau mengetahui, Engkau peduli, Engkau mengerti keadaan. Bapa, sembuhkan mereka, beri kekuatan baru kepada mereka. Engkau jamah kehidupan mereka saat ini, agar mereka dipulihkan dan seterusnya menikmati ke depan ini yang Tuhan anugerahkan kepada kami. Terima kasih Bapa. Engkaulah Tuhan, harus kami sembah dan puji dengan seluruh kekuatan kami, dengan seluruh keluarga dan tenaga dan keluarga kami. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa.